Dwi'n gweithio mewn swydd recriwtio. Gyda'i 4 tîm gwahanol sy'n gwneud lot o wahanol recriwtio dros y swyddfa i gyd. Da ni gweithio'n galad i wneud siŵr bod ni'n cael y bobl iawn efo'r sgiliau da ni angen i fewn mor gyflym a fedrwn ni i wneud siŵr bod ni'n cario ymlaen yn supportio'r busnes i gyd. Dwi'n meddwl un o'r fanteision mwyaf sgynny ni ydy faint mor hyblyg gyda ni tuag at patrymau gwaith i trio supportio pawb. Ond dwi'n meddwl be mae bobl yn ffeindio'n bwysig ydy mae yna lot o cyfle efo cyrfeu i fynd i fyny ac i cael swyddi newydd, i symud i fyny neu symud y draws. O'n i'n lwcus iawn yn diwedd i fod pennaeth adnoddau dynol i'r cyfrifiad a pob peth oedd yn digwydd yn y maes. A dwi'n mwyn gwybod lle arall ond ONS so fi wedi gallu cael y siawns i wneud hynna. Y peth gorau amdano yr ONS i fi ydy'r bobl da ni gweithio. A dwi o hyd yn ffindio mae pawb eisiau dod at ei gilydd, mae pawb eisiau cefnogi gilydd i trio gael y gorau allan. Dwi wedi bod yn ffodus iawn, dwi'n meddwl bod swyddfa'n dda iawn am supportio bobl trwy wneud gwaith mae gen nhw diddordeb fewn ac i wneud siŵr bod nhw'n datblygu eu gyrfa nhw yn y ffordd maen nhw isio. So, lot o bethau da yma iddyn ni.